nang je tini khasmai para phaiye te oroni lukurok bai malai nini oron lukurok bai mane reaction obama hai mankha belekhan khaksangni matongkha chini khasmai para o jaga sokpai o khasmai para o to chini oroje chini bukumbara chini tiprasa chini bruro onek united 948 voters dong o jaga thangnai Bidhan Sabha purbo onek gobang vote bai kai apply khair hoja enke 2024 je Lok Sabha election obo onek gobang vote sijak ko bus kangobo bo saimano jatini ko boro siu boro bujiu haini bagi boro asu bujongna nangliya boro nijen express khaika je thangnai purunslai taklai tebo gobang khai boro apply khair hona hini enke apply khair hoba poribo angbo apply moyam poribo anbo daito tongnai je opara phai bahai ja samung bahai ja tangbutang o idea rano tu ui samung tanglai kaisa boro bai apply moyam ungbai mane poribo achuklai ok salainai ke Madam Doli je kam khlainai aro nole abono nang khlainai hinji bukhau khlai maya hin tang salia tangkha ke Madam Doli bo kabang ma samung no khaithangjak tong ang nije bo proman tongo kabang ma jaga community hall tok tangkha kabang ma jaga lama roni ko rok likha haipono je 100% ni bisingo 100% to fulfill ke bo khaimaya but motamuti satisfactory work ko jotno khaika enke je madam snambi kalangmani je chini Madam Doli samung tangi kalangmani aron simi ang continue khai suru khai tlangnai engkangke chini madam no bang beleka hambai maribo bobai himui no chini patan sarsung tongo borok bai himui no angbo o samung kisa misa je khai tomone rongo angke je borok je tangi kalangmani a samung no ang continue khainai je boroni help boroni suggestion bisingti o samung no tanglai gete complete bo khlainai chesta khlainai 100% no sorry mai phono Madam song 50% jora samung tang klang khangke ang 50 ni 90 jora tlangnani chesta khlainai busu jorate asa tang nini pass khlainai ni pass khlainai ni asa to nor media rok nugui no tongo thangnai notun bazar malbasani chini orbuk SDM o jepro chu nomination laifru BJP ni nomination fru busuk borok bang chini ti promothani busuk borok bang nor abro nugui tongo ke koikjana media ni bisingtui khorsa khorongni IPF PO join khaikapu BJP o join khaikapu abo kabangma jaga bor fake join khai tongo abo kunong ya chini public rok neta khorsa khorongni phana thangmane borok apano chini public chini jonogon jagana tongko jagana thik tongko joto jagana ground report nawi naidi angke request khainai leaders neta rono singya woi ground thongi public no se public ko ground report nari abo kangke clear sijagi thangna haise nomination rumani yagulo tini bai saltham tongkha hinke saltham rumi nang je feel khai mane o feel thangai bomo hai rok te lukurok no loger nai ni ne asa to lukurok to onek no logiri nai tange ang ani bukha asamung tong hangke ang joto jagano kol khaijago je naina muchungo malena muchungo ekdo khatung khaja bai khai boro nasinglai tongjao kaisa jagao o jaga kabang ma jaga guriwi malena tongmani ba kaisa jaga 5 ta সময় রিজার্ভ ফানো আং সগি থাম হনি 10 টা হাইপানো 5 টা জিবি 10 টা জোড়া নাসিংলাই দङो কেও ফানো নগ ফিরগি থাঙ্গিয়া লরি याखायै আরো সিজাগি থাঙ্গ যে চিনি তি প্রাসা পাবলিক রক সবনি লগেরি নাই আরো সিজাগি থাম হইছে